Apaan, Bang? Ngapain, Bang? Ada yang ngeliat kertas gak? Apaan, Bang? Saya lihat, Bang. Nggak lihat, Bang. Tahu tuh, Bang. Lu ngapain lu belum ikutin gua? Ngapain lu ikut beta? Ye, gua serius malah ketawa. Ngapa? Gua tanya, lu bocah ngapa lu yang berdua ngikutin gua? Hah? Ngapa? Nah, terus kakak gua sendiri ngapain? Mundur, balik, mundur, balik. Itu bikin apa? Ah, iya Bang. Dari tadi lihat sana, lihat sini. Itu siapa Bang? Gua nyari tuh laki-laki yang jenggotnya sama kayak gua tadi. Dia datang, dia ngilang. Dia datang, dia ngilang. Gua nyari dia. Saya jenggotan Bang. Heh, gua kagak bercanda, gua gulung lu, Pleng. Terus dia jenggot, beta jenggot. Hei, kampleng. Terus ada perlu apa kakak bos? Ya, gua buat jaga-jaga aja. Takut ngapa-ngapa dia. Bang, emang mau digulung? Heh, bro, ngapa sih di kepala lu cuman gulang, gulung, gulang, gulung. Ntar lama-lama lu yang gua gulung. Gua tuh gulung orang lihat sikon. Harusnya aja juga. Bodoh ah. Hah? Harusnya aja. Eh, Bang apa yang mana itu? Udah banyak ngomong. Ah. Oh, catnya begini nih biar nggak belepotan nih. Bang, kalau buat ini boleh? Masa buat mata? Mau make up? Bang, gawat bang. Gawat kenapa? Itu ibu abang masuk rumah sakit. Oh. Kok oh sih bang? Kan ibu abang Opi masuk ke rumah sakit. Tahu dari mana kamu? Waktu itu ibu abang Opi pernah bilang tempat tinggalnya di mana. Terus tadi saya ke sono. Terus tadi kata tetangganya ibu abang Opi masuk rumah sakit. Oh. Ya udah sih. Diapain lagi? Dia bisa ngurus dirinya sendiri kok. Kan emang biasanya begitu. Bang, nyari apaan, Bang? Ngapain, Bang? Ada yang ngeliat kertas gak? Apaan, Bang? Saya lihat, Bang. Nggak lihat, Bang. Tahu tuh, Bang. Si Simon Macil mana? Lah, tahu, Bang. Bang Opi pergi dulu ya. Iya bang. Cak, jaga kesehatan. Jangan sampai sakit lagi. Iya bang. Nih, Wan. Dijagain tuh si Eca. Iya bang. Kalau beres sakit dia, ya. Paling tuh harus paling bertanggung jawab. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tutup pintu jangan lupa ya. Iya bang. Ya Allah, mudah-mudahan di jalan gua kagak ketemu sama Wali Sinar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه. Aja itu. حملته أمه وهنا على وهن وفصلوه على Ngaji di pinggir jalan, di bawah pohon lagi. وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي. Ini nih suratnya nih. Perintah Allah yang mewajibkan seorang anak untuk memuliakan ibu dan bapaknya. Ah, ketemu juga nih. Oh iya ya. Wali walidai. Dan kami perintahkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada dua orang, ibunya dan bapaknya. Ibunya mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Mau kemana terburu-buru? Ingat, kiamat semakin dekat. Ini lagi. Ingat, kiamat sudah dekat. Ibumu, ibumu, ingat. Itu ketinggalan. Iya bawa. Ibumu, ibumu. Ingat, ibumu, ibumu. Astagfirullahaladzim. Hei! Udah Ustadz, maaf kalau Ustadz belum tahu kita mengikutinya melihat Faang dan teman-temannya atau indah. Bisa habis kita udah Ustadz. Ya jangan sampai tahu, Irman. Bang Ustadz, tapi sekarang kita mau kemana? Feeling ana lagi lagi bagus. Kita ke tempat Ovi dulu. Ana pengen ngeliat Ovi habis dimarahin sama Ustadz Bling. Mereka itu kan orang yang tidak bisa menjaga amanah. Tidak seperti ana. Stop kiri, Bang. Stop. Bayar. Kok jadi aneh yang bayar sih Bang Ustadz? Mau durhaka sama anak gabuk? Enggak Bang Ustadz. Kamu sudah pernah. Cepet, go. Udah Ustadz. Bang Ustadz, udah Ustadz. Bang Ustadz, udah Ustadz. Udah Ustadz. Itu. Udah Ustadz. Udah Ustadz. Udah Ustadz. Ana Ustadz. Ana dulu, ana Ustadz. Ana Ustadz. Ana duluan. Ana dulu. Ana Ustadz. Ana Ustadz. Irman, Irman, aneh awal. Aneh awal. Apa? Aneh awal. Apa? Apa? Jalan, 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 cepat. Bang, bang, cepat jalan, Bang. Cepat jalan. Bang, cepat. Udah, jalan. Jalan, jalan. Bang, cepat. Jalan, jalan. Assalamualaikum ya ahli neraka. Assalamualaikum. Dari mana kalian?